солбуйааччытынан биһиэхэ бу Анаабыр улууһун баһылыга Платонов Эдуард Петрович үлэлиир. Кини бу исполнительнай 4, 5, 6, 7 уонна Чаарда саха төрүт көрүҥүн сэҥээрэн көрөөччүлэр, Айран спортивнай канал сурутааччылара, Айран устар бөлөҕө Модун спорт комплексыгар кэлэн 2024 сыллаах Хотугу Многоурье Федерациятын кубогын сырдата кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ биһи каналбытын кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, ол курдук оттон быйылгы Федерация Кубога Хотугу многоборье көрүҥэр саҕаланна. Бастакы көрүҥмүт үстэ төхтөрүйэн куобах көрүҥэ буолар. Онон билигин ыччаттар уонна кыргыттар ыстана сылдьаллар. Ол кэннэ эр дьон уонна дьахталлар таххыахтара. Ол кэннэ аҕа саастаах бэтэрээннэр таххан ыстаныахтара. Билигин оттон манна уолаттар, кыргыттар икки секторынан тахханнар ойууларын оҥоро сылдьаллар. Онон аэро спортивнай каналга аан маҥнайгытын хотугу многоборье көрүҥэ уһуллан эрэр. Онон көрөөччүлэрбититтэн каналга уһуттарын диэн ыҥырыа этибит. Оннуттан саха спорда хайдарын туһугар бука бары түмсэммит биир сыаллаах-соруктаах хамнаан иһэххэй. Анатолий кыраһыабай сыыпыра таһаарары биһэн тымыатыр тиийбэтэ Три восьмерки буолуон сөп этэ Хайдаай турук Анатолий? Дьарык, турук. Дьарык, дьарык кэмэнэ. То постоянно хин оҕону тута сылдьар буоламмын. Онтука мин хайып баһылаахтаммын. Ото холобура бу ытыктабыллаах ветераннарга элбэх тренер кытта сылдьарын көрдүм. Онон төрдүнүк эрчийэ сылдьаҥҥын эрчиллэргэ эмиэ бириэмэ наада буолар бу да аттарыы. Аа, ыарахан, конечно. Миэхэ то холобур бу лично бэйэбэр хин зал үлэһитэ буоламмын хин дөбө хоос буолу. Хин оҕо быстарыгар киирэн таххан буолу. Онтон эмиэ плюс оҕолорго холобур буолан кэм астык буолар оҕолорго дьарыктанарга. Көрдөрө сылдьарга хайыырга. А так хорох бу физкультураттан тэйиччи үлэлээх дьоҥҥо арыый уустук оҕус буолуо үлэлээн баран киэһэ өссө хойутуу дьарыктанарга өссө семьялаах оҕолоох уруулаах өссө талаай ыараан иһэр. Оннук буолар ба. Дьэ оннуттан бу хотугу многоборье көрөөччүлэргэ, саха төрүт көрүҥ сөбүлээччилэргэ бэйэн баҕа тылын оннуттан бу хотугу многоборьенан эрчиллиигэ ыҥырыы тылгын эмиэ этэр ыччаттарга. Хотугу многоборьенан Дьарыктанан, особенно бу оҕолорго сүрдээх үчүгэй көрүҥ. Тоҕо диэтэр син биир бу ГТО чэрчитинэн син биир майгынныы көрүҥнэрдээх ыстаныы, быраҕыы, сүүрүү барыта баар. То есть спортсмены оҕону бары өттүттэн дьарыктыыр, сайыннарар көрүҥ. Да, махтал. Биир, икки, үс, дьэрэ. Айан Чоросов Үөһээ Бүлүү иккис холонуутугар попытката ааҕылынна. Бастакыта 10 сүүрбэ сэттэтэ. 10 төрдөн 5. Россия Хаха сирин спордун маастара бастакы холонуутун көрдөрүтэ 10 метр 32 сантиметр этэ. Георгий бэлэм. 10 метра 32-ни тупсарардыы барыахтаах иккис холону. Биир, икки, үс дэрэ үһүс куобаҕар бэрт үчүгэйдик эптэ көрөрбүтүнэн. Егор Терентьев бастакы холону кэнтэ 10 метр 15 сантиметр көрдөрүүлээх иккис миэстэҕэ иһэр. 33 сантиметр кинилэр иккардыларыгар Николай Бобнов Таатта талыыта 11 метр 18 сантиметр бастакы холонуутун көрдөрүүтэ. Дара Егор Терентьев барда. Биир, икки, үс. Дьэрэ попытка аҕылынна. Билигин көрдөрүүтүн истиэхпит. 10 метр 15 сантиметр этэ. Бастакы холонутун көрдөрүүтэ. Егор Терентьевы 4 сантиметрынан торбохтоох кыайан иһэр. Таатта улууһа Николай Бобнов биллэрин курдук хүрбэ иккис манчаарынньыта Тааттаҕа ыытыллар. Онно дьэ хотугу многоборьеҕа күүстээх киирси. Оксе! Николай Бобнов холонуута табыллыбата. Николай Бубнов бастыы попытка кэнниттэн лидер куобахха 11-и аһара түстэ оҕотоҕун. Онно дьэ билигин иккис попыткаҕа кытаанах киирсии буолара күүтүллэр. Егор Терентьев, Николай Бубнов Бэйэ-бэйэлэртэн олох чугас сылдьаллар. Эккирэтиһиигэ бараллар били. Результат Чирусова 9-18. Прыгает Лазарев Аркадий, готовится Сафронов Айсен. Газета приглашается Попова Ирина, Анабарский вуз, готовится Шадрина Надежда, Кобейский вуз. Лидер ыстанан эрэр. Прыгает Павлова Диана, готовится Борисова Варвара. Диана Павлова икки холонуу кэнниттэн 8 метр көрдөрүүлээх бастакы миэстэҕэ иһэр. Ол эрэн дьэ билигин кини өссө тупсарыыга үлэлиир. Нерюнгри чэйин көмүскүүр Диана Павлова ыстанар. Биир, икки, үс! Дьара попытка ааҕылынна, холонуу бар. Көрдөрүүтэ Сэттэ метр 71 сантиметр. Ол эрэн Диана 8 метраны көрдөрөн куобахтааһын үстэ куобахха бастаата. Руслан Яковлев ыстанан эрэр үһүс түмүктүүр холонуута. Ытыктабыллаах ветераннар. Биир, икки, үс! Дара Руслан Яковлев холонуута ааҕылынна. Кини бастыҥ көрдөрүүтэ 8,75 этэ. 9 метрэ 6 сантиметр. Анатолий Попов билигин бастыҥ көрдөрүүлэрэ кэрэтиэхтээх 9.38 Тимофей Мойтохонов 9.06 Руслан Яковлев көрдөрүүлэрэ. Анатолий Станаш 1, 2, 3 холонуу бар. Билигин көрдөрүүтүн истиэхпит. Анатолий Попов диэнин 8 метра 92 сантиметр көрдөрүүтүн 11 сантиметрынан тупсарда. 7-7-7-8 результат Павлова. Прыгает Василий Опа, дьара Тимофей Мойтохонов. Үөһэ Бүлүү 9 метр 35 сантиметр көрдөрүүлээх эрэллээхтик инники испитэ билигин Результат Майтохонова 9.35. 9.35. Олох стандартна икки попыткатын 9.35-инэн түстэ. Баһаарнай таҥаһын 10 метртэ сүүрэн кэлэн баран 9 секунда 6.19 сотайынан таннар. Онон да Тимофей таннара да үчүгэй, ыстанара да үчүгэй. Бэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ бастакы көрүҥмүт түмүктэннэ. Ол курдук үстэ куобахтааһыммытыгар Николай Бобунов 11 метр 18 сантиметр көрдөрүүлээх бастаата. Иккискэ Егор Терентьев 11 метр 14 сантиметр көрдөрүүлээх таҕыста. Онтон билигин уолаттар 11 метр 4-1 сантиметры эккирэтэннэр биирдии попытка ыллылар. Онон онто хайалара иннин инники күөҥҥэ түһэрин билигин көрүөхпүт. Егор Терентьев Мээх Хаҥалас, Николай Бубнов бэйэтэ Булуҥ, ол эрэн билигин Таатта улууһун чиэһин көмүскүүр. Бу көрөргө курдук 11 метр 4-1 сантиметр бу сытар. Биир харахпытыгар рекорд билигин тупсарыллыан сөп. Онон дьэ көрүөххэйиҥ. Егор Терентьев ыстанар. Биир, икки, үс! Олох бэрт кыра тиийбэтэ диэн көрдүбүт. Биир стопа тиийбэтэ. Ата мээрэйдибит. Егор Терентьев ыстаныыта хас буолбутун билин истиэхпит. 11 метр 24 сантиметр. 10 сантиметр тупсарда. Дара Николай Бубнов. Николай Бубнов ойуутун көрүөххэйиҥ. Николай Бубнов Таатта рекордка ойон эрэр. Биир, икки, үс, ох, бэт кыра тиийбэтэ. Эрдэ, арыый эрдэ түстэ. Билигин көрдөрүүтүн истиэхпит. Николай Бубнов. Результат 11.01. 11 метра 01. Кубок России бу иккис миэстэлээх. Иккис колонуулара Егор Терентьев, Николай Бубнов. Чыпчаал көрдөрүүнү 11 метрэ 4-1 сантиметра кэрдэллэр. Егор Терентьев бастакы холонуутугар 11 метрэ 24 сантиметр түстэ. Рекордка дылы 16 сантиметр баар. 17. Аһары түһүөхтээх. По-русски не могу. Егор Терентьев, Россия кубогын үрүҥ көмүс призера иккис холонута хатаммата. Секторга Николай Бубнов. Наилучший результат Николая Бубнова 11 метров 18 сантиметров. Бронзовый призер Кубка России. Николай Бубнов, родом из Булунского улуса, сейчас защищает Таттинский улус. Вторая попытка. Би! О, да. Николай Бубнов иккис холонута хатаммата. Онон уолаттарга. Ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин доҕоттор. Бүгүҥҥү күн бастыҥнарыгар. Өссө биир попыткада. Өссө биир попыткалаахтар. Дьэ үһүс холону Егор Третьев биир, икки, үс! Бэрт кыра тиийбэтэ бие. Көрөрбүт курдук 15 сантиметр курдук тиийбэтэ. 11 метров 12 сантиметров. Спорта Российской Федерации бронзовый призер Кубка России. Николай Бубнов ыстанар. Биир, икки, үс! Дэрэ! Тупсарарын тупсарда, рекордка дылы тиийэрин тиийбэтэ. Ол эрэн 11 метра 15 сантиметр, 11 метров 15 сантиметров. Аплодисменты нашим лучшим прыгунам. Сүүркэ биир төбө тутум үрдэ бэйэҕин куттаа сүрдэ сүүркэ үүммүт күнү айхаллаан эн үрдүгэр күөх халлаан Үөккэ үҥкүүлээ күүскэ хамсан туллаалыр дьоннун тапсан үөркэ эргичиҥнээ биэрэстэбэн сэннээҕэр эрчиммэппэн Өрөгөй, өрөгөй үрдээтин эйиэхэ, Өрөгөй, өрөгөй үксээтин биһиэхэ. Өрөгөй, өрөгөй үрдээтин эйиэхэ, Өрөгөй, өрөгөй үксээтин биһиэхэ. Кэл бар ойон тэбэн сүүрэн көтөн турума тохтон көтөн үөркөт бу маннык үтүө күҥҥэ ыллаа туойда бистэҥҥэ Сүүркэ санааҥ оноҥ саттарыттын салгыҥҥа саймаарыттын ой тэп үөрүн-көтүүн үктэллэннин үрдүккэ көттөргөтүн. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр бу Хотугу Многоборье Федерациятын салайааччыта салайааччытынан быйылгаттан ананан үлэлээн-хамнаан, тэтимин ылан үлэлээн-хамнаан эрэр Ил Түмэн народнай депутата Сергей Афанасьевич Сивцев турар уонна оттон федерация инники былааннарын быйылгы сылга хас күрэхтэһии ыытыллыбытын туһунан тон барытын ыйыталаһыаххайын. Сергей Афанасьевич, үтүө күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Онтон бу быйылгы федерация кубога этэҥҥэ хаҕаланан бастыы көрүҥ түмүктэннэ. Оннотон быйылгы сезоҥҥа уопсайа хас күрэхтэһии буолла? Оннотон бу сылы түмүктүүр күрэхтэһии буолар бада. Оттон үтүө күнүнэн быйыл оттон Бу хотугу многоборьеҕа оттон ананаммын хаҥа үлэлээн эрэбин. Урут оттон бу көрүҥтэн арый ырааҕа буллахпына дьэ көрүҥмүн үөрэтэн тренердары кытта бу күһүн Иванов бирииһигэр Уус Майалар тэрийэн ыыппыт күрэхтэһиилэригэр улахан мунньах тэрийбиппит. Уонна оттон бүгүн туох проблемалар баалларын, туох кыаллыбатын, бу элбэх киһини бу көрүҥҥэ тардарбытыгар туох үлэ-хамнас барыахтааҕын барытын мунньахтаан чопчулаабыппыт. Уонна ол хайысханнан хаҕалаан ити үлэлии сылдьабыт. Быйыл уопсайыттан хэттэ күрэхтэһии ыытылынна. Бу хэттис күрэхтэһии буола турар республиканскай таһымнаах. Маны таһынан Россияҕа түөттэ выезд буолаһарта. Россия чемпионат России первенства, Кубок России, Арктические игры уонна биир эмиэ турнир, российский турнир Ханты-Мансийскайга буолбут эмиэ спортсменнарбыт баран ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Вообще бу Северное многоборьены ылан этэр буоллахха, биһиги спортсменнарбыт хүрбэ биир, хүрбэ икки, хүрбэ үс, хүрбэ түөрт үс сыл эбит. Хүрбэ икки, хүрбэ үс, хүрбэ түөрт сыл Россия чемпионнара буолабыт командайга. Аха. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ Сыктывкар городка эмиэ командабыт биэс эр киһи уонна түөрт дьахтар кыттыахтааҕын үс эрэ кэрэ аҥар баран Штрафной очколаах үһүс команда 11 командаттан үһүс месте болан келдилер. Онно ити Валентина Борисова Үөһэ Бүлүүттэн да бу туох аркан быраҕыытыгар Харыйга 111 12-те быраҕан төрдүс төгүлүн бу рекорду тупсарда Россия рекордун. Онон биһиги спортсменнарбыт бу көрүҥҥэ Россияҕа олох инники күөҥҥэ дьылар. А так Хорох дьон ханыыллара булуо бу көрүҥҥэ биһиги сахалар эрэ дьарыктанабатах 15-20 регион бары күүскэ дьарыктаналлар регионнар. Ол иһин антах конкуренция үрдүк диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Онон биһиги спортсменнар бу күүскэ дьарыктанан, тренердарбыт бу системный үлэни ыытан, бу федерация исполнительная дирекцията буоллун, бу модун спортивный центр үлэһиттэрэ да буоллунар, бары бу системный үлэ баран, Бу маннык түмүккэ сылдьабыт диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Быйылгыттан бу Кубок Федерации бу сылы түмүктүүр биир улахан тэрээһиммит буолар. А так Хотугу многоборье, конечно, биэс көрүҥ баар буоллаҕына, кыһын бу дьиэһигэр ыытар буоламмыт үс көрүҥҥэ ыытабыт. Аха, бу хотугулуу үстэ төхтүрүйэн ыстаныы, бу аркаан быраҕыыта уонна хасынаартанан ойуулуо да. Маны таһынан оттон саас уонна күһүн ыытыллар күрэхтэһиилэрбит эритэ таһырдьа буоларыгар үгэннэн быраҕыы уонна сүүрүү үс километргэ киирэллэр. Ол иһин оттон бу үс көрүҥ түмүгүнэн дьэ ханнык хамаанда күүстээҕин быһаарыахпыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ 19 хамаанда кэлэн кытта сылдьар. Аҕыс толору хамаанда уонна ити Бу күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыытыгар бэлиэтээн эппитим курдук, Анаабыр хамаандата хотулартан, Арктика оройуоннарыттан хоҕотоон толору хастаахтаах кэлэн кытта сылдьар. Уон ыраахтан аһаа. Уонна оттон бу холобур 11 хамаанда хитер толору тоһуох. Хамаандаҕа хэттэ киһи киирэр. Биир улахан эр киһи, улахан кэрэ аҥар, уонна оҕолор икки возрастара, уонна биир эр дьоҥҥо битирэ. Бу хэттэ киһи күрэхтэспиттэрин түмүгүнэн бу хамаанда хаһыс миэстэ булбутун быһаарыахтаахпыт. Да, уонна бастакы 2-3 миэстэҕэ оттон переходящий кубок бэриллэр, уонна оттон эмиэ хаччынан бириэмийэ тутуохтаахтар. Быйылгы кубокка ити федерация халайааччытын холбуйааччытынан биһиэхэ бу Анаабыр улууһун баһылыга Платонов Эдуард Петрович үлэлиир. Кини бу исполнительный директорбыт Семен Михайлович Колодезников, бу Сергей Дмитрий Иванович муламмыт сүбэлэһэммит сыл түмүгүнэн номинация тэрийиэхэ диэн буолбута. Ол курдук да бастыҥнары бастыҥ спортсмен, бастыҥ спортсменка, бастыҥ оҕолорго үчүгэй көрдөрүүлээх спортсменка уонна спортсмен эмиэ. Уонна оттон Россияҕа үчүгэйдик кыттыбыттарга диэн эмиэ За волю победы диэн эмиэ харчынан бириэмийэ уонна номинация туттардыбыт. Ону маны таһынан лучший тренер, лучший судья диэн номинациялары туруордубут. Оннуттан үчүгэйдик үлэлиир тренердэрбитин эмиэ бэлиэтээммит этэ бириэмийэлэр бириэмийэ туттартаатыбыт. Онтон быйылгыттан маннык үлэ хааланна. Оннуттан бу үлэни салгыы ыытыахпыт. Биһиги хаманнаттан главный спонсордарынан биһиги федерация булар, бу Анаабыр национальный оройуонун дьаһалтата буолар. Оттон бу баһылыкпыт Эдуард Петрович Платонов, казенное предприятие «Дороги Арктики», генеральный директор Часовской Владимир Валерьевич уонна мин табаарыстарым диэхэ индивидуальный предприниматель Третьяков Альберт Алексеевич уонна ООО «Сирсай» бу спонсордарынан буоллар. Оннуттан халгыытын даҕаны халгыы үлэлэһиэхпит дии саныыбын. Оннуттан сылын аайы маннык номинациялар, онно маннык бириэмийэлэр бэриллэ туруохтара диэн эрэннэр эбит спортсменнарга. Дьэ, Сергей Афанасьевич тобу курдук ылбыт тэтимҥитин ыһыктыбакка өссө үрдүк таһымҥа тахсаҥҥыт үлэҕит таһаарыылаах, айымньылаах буоллун. Махтал иһитиннэриини. Махтал иһин кэлэн устуукутугар. Оннотон Айран каналга хуруттарыҥ, Айран канал оттон бу бэйэтин көрдөһүүбүн ылынан сразу оттон кэлэн үлэлии хамсыыр махтал айраннарга. Хотугум договория сайда турдун. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, онтон биһиэхэ бүгүҥҥү күммүтүгэр иккис көрүҥмүт Модун спорт комплексын иһигэр аркаан быраҕыыта буолуоҕа. Онтон бу кэннибитигэр көрөрбүт курдук спортсменнарбыт бука бары бэлэмнэнэ бэринэ сылдьаллар. Оннотон барыларыгар үрдүк ситиһиини баҕаран туран табыллыыны, кыайыыны, хотууну баҕарабыт. Алкыы көрөн иһиэххэй. Күндү көрөөччүлэр, манна биһиэхэ төрөппүт кэлэн оҕото күрэхтэһэрин көрө олорор. Оннуттан бу хотугу многоборье көрүҥэ күрэхтэһии хайдах бара туһарын. турарын туһунан ыйыталаһыаххайын. Үтүө күнүнэн буолуохтун, ааккыт суолгут уоннаттан уолгут аатын уол. Портнягина Гульнара Алексеевна диэммин. Бу оҕобор курутун кэлэн маннык көрөбүн. Бу бэҕэһээ эрэ кэлбиттэрэ Нерюнгрикка үөрэнээдьэ Эдьигээн Эдьигээҥҥиттэн бардаҕа дии быйыл. Уонна туох диэххэ эбий? Кубок Федерации баһаҥа кыттар. Аан маҥнайгы күрэх. Оо, аан маҥнай буота. Просто федерация кубога. Уонна бу дьиэ иһигэр бу аркаанын хаҥа быраҕар быйыл. Атаак таһырдьа наарыйдьалба дии. Атаак ситиһиилээхтик өттө күрэхтэһээйдьэр. Прыжогар иккис миэстэ буолла. Билигин бу аркаанын хайыйдьар, бэлэмнэнэ сылдьар. Мин бу уолаттар иккилэр, биирим буоллаҕына Артур волейболист. Азия оҕолорун норуоттар ыккардыларынааҕы турнирга кыттыбыта дии. Кыттан, Билигин бу кэлбиттэрэ Хабаровскайтан иккис миэстэ буолан кэллилэр. Уонна бу субуотааҕы первенство ДФО баран эрэллэр. Владивостокка. Вот. Оттон бу холобура итинэн сиэттэрэн ыйыттаххына, холобура аныгы үйэҕэ бу телефон, гаджет, компьютер үйэ таһайдан хаалла дии. Оҕолор холобура спордунан дьарыктаныылара арыйаччаата. Оттон холобура эн икки игирэ уолаттарын үрдээх үчүгэйдик спордунан дьарыктана сылдьаллар эбит. Оттон ол онно төрөппүттэргэ туох диэн сүбэлиэн этэй? Холобура спортка биэрэргэ киһи куттаммакка биэриэхтээх буоллаа дии. Спортка буоллаҕына аан маҥнай туох эбит родитель тэҥҥэ оҕотун кытта сырыттаҕына оҕон оннук же барар эбит. Увереннай Увереннай буолар эбит. Ол төрөппүттэргэ инньэ диэхпин баҕарабын. Били хас биирдии туохтарыгар өйөһө сырыттахтарына маннык өрө тахсаллар, тахсан иһэллэр. Сөп. Уоннаттан бу хотугу многоборьенан дьарыктанааччыларга уолгар бэйэм баҕа санаат. Оҕом оттон баҕатын санаата туох маастарга таххаатыыр сыаллаах. Дальше онтугата ситиһэригэр онтугатын ол иһин Нерюнгрига хайда барбыппыт. Уонна атын спортсменнарга, Атын спортсменнарга эмиэ оннук же баҕарыам этэ. Тренердэр наһаа үчүгэйдик поддержкалыыллар, өйүүллэр. Алексей Алексеевичка улахан махтал, эдьигээммит тренерэ. Төрдүс кылаастан дьаһарытта. Онно туттарбытым оҕобунаан маҥнай. Көрбүтүм, сүүрдэрэн көрбүтүм аан маҥнай бэйэм. Онно легкайга хэпчикии баҕайы этэ. Ол иһин ыламмын илдьэн туттаран кээспитим. Дьэ, махтал. Оннуттан уолаттарым бу курдук куруук кыайыыларынан-хотууларынан үөрдэ турдуннар. Дьэ, махтал. Богдан кэллэ ийэтигэр. Аамай кыайыытын секрета ол Агуша сок эбит диэн курдук да. Дьэ, Богдан, хакалый бүгүн. Чуть-чуть, да? Ну, легче на русском, короче. Да, давай, что на, на русском, как умеем. Сколько лет занимаешься в Северном многоборье? Так, сейчас, 40. Не, я с третьего класса начал, сейчас уже десятый. Ну, 7 лет. 7 лет. Ну, 6 получается. где-то. Ага. Сейчас в Нерюнгри Да. тренируюсь. Под Нерюнгри. руководством? Валентин Геннадьевича. Алексей Валентин Геннадьевич, лучший тренер. После моего Алексея Алексеевича Жиганска. И какие цели перед собой поставил? Ну, сейчас у нас будет Кубок России вроде бы, либо Первенство России в феврале. Потом после этого будут у нас игры Манчары. Вот, как игры Манчары выиграю 100%. Перейду на национальном многоборье, там уже игры Дыгына и так далее. А, еще такие планы есть, Ну, да? Естественно. Ага. А как идет Афган? Говорят, что ты только вчера купил Да. новый аркан. Ну вот новый аркан побросал. Ну его там надо этот, да, Алексей Алексеевич подарок сделал. Там, ну им надо еще поработать, посмотреть, как им бросать технику. А так я буду другим арканом бросать, которым бросал в ней. А? В тренировках На тренировках там 16-17 попаданий было подряд. Вот. Ну цель мастера спорта сделать, это 20 попаданий. Ага. А тройной прыжок? Тройной прыжок, у меня рекорд 10-15, это на России было. Но там у меня пошел вне зачет, потому что я вышел за коридор. И пожелания своим братьям, сестрам, северникам. Так. Дорогие ребята, занимайтесь спортом, готовьтесь на игры Манчары. Все получится. Спасибо. Удачи, успехов. Альберт Федорович кырытык иһитиннэрии ылабын да. Чурапчы сүүмэрдэммит командата толору кэллигэ. Аа, толору кэллибит. Оннуттан эрчиллиилэр хайдах аастыларый, команда туруга хайдаҕый, бастыы көрүҥ кэнниттэн. Бастыы көрүҥ кэнниттэн Чэ биллибэт Куба кэнтэ обычно биллээччи. Аркаан кэнниттэн дьэ. Биллэ кэннэ биллэр. Аммын сөп билиэти үс көрүҥ буолан өссө сорох дьоннор коньяк көрүҥнэрин хокуолаалар иннигинэ. Ман бу үс көрүҥ ити бумну мен талаана тахха кини хүүдүүтэ хох. Да оннотон бэйэн эмиэ кытта сылдьар эбиккин. Ытыктабыллаах ветераннарга. Хайдаҕый? Манчаарыны боруобалыыр бу диэммит. Манчаарыга ыһыллаах үлэлэһэ Сап. Хас отоман Кырадан айааһын диэн отто. Түһэрэн. Бадда. Да. Аҕас иин киилэ барда, аҕас тэһиттэ кыйыыла. 2005 сыллаах Манчаары муҥутуур кыайыылаабыллаан дии. Онто 2009-ка кыттыбытын да? 13-ка эмиэ хоох дии. 13-ка кыттыбытым. Аа кыттыбытын. Аа, онно. Онно же дэргэ хоох кытыннаан. Чисто на опыте. Чисто команда тугар дэммит. Онно да иһин мен киисэ маҕаабытым, бэһис талтыс тугу. Онтон Ото холобура ол 13 сыллаахха Манчаарыга кыттан бараҥа ол кэнниттэн тренерскэй үлэнэн барбытым да эбэтэр күрэхтэргэ кыттыыны баратын диэн. Ол инниттэн тренердиир. Аа, сап. Аҕаста не тренер Сап сап. Оччоҕуна дьэ эһиил Манчаарыга көрсүөхпүт диэн буолар. Путевка ыллаппын да. Республика чемпионатын түмүгүнэн баттада. Аа, республика чемпионатын түмүгүнэн 16. 16 бастын баран. Да, кыта. Отон үстэ тохторуон куохтааһыҥҥар результатын. Аа, билим Эрдэтээҥҥи хаама үчүгэйин. Хаама үчүгэйин тоҕус тоҕус сэттэнчинэн түһэр. Да то билим уолаттар номно уон биирдиини түһэрдэ буолта. Ити многоборье хайдан иһэрин көрдөрөр да. Аа, многоборье билим хаама хайдан турдан. Онто холобура билигин бу эн тренердыы сылдьаҥҥын холобура көрөргүнэн бу 11 метрэ төрдөн 1 сантиметрга олох чугас сылдьаллар дии. Чугас сылдьаллар. Быһа холоон хас сылынан куоһарыахтара ини? Ээ, данный время бу бу киол бэйдэ рекордар таппатахтарына Өссө даҕаны кэтэһэбит. Да. Этэҥҥэ буоллартан анааас кэнэ дьаталлар эми. Оннук көкүүстээх дьарык техника. Кыра тиийбэккэ Ата былырын иитиллээчин Егор Терентьев 11 төрдөн бири кыһыҥҥы спартакиада түспүтэ дии. Түспүтэ. Онно вообще Былырыын это, быйыл это. Быйыл, быйыл, то есть. Сыл хорук туруорумматахпыт да буоллар. Просто это Россия бирэмнэрэ Ыстанан. Ыстанан истэ. Ана менен биир көрүҥэ дьарыктаммат. Тэҥҥэ тута сылдьан Сөп, сөп. Да, ситиһини баҕарабыт, оннуттан көрөн иһиэххэ. Дара үһүс колонутугар бастыы быраҕыыта. 114 нүөмэрдээх кыттааччы. О, попытка, үс попытката бүттэ. Валентина Борисова быраҕан эрэр. Бастыы попыткатыгар 11 быраҕыыта буолан эрэр. Кини Россия Кубогар тиийэн Россия рекорда олохтоох кэлбитэ бу соторутааҕыта. Нэдиэлэ анараа өттүгэр. Опа, бастакы попыткатын 11 табыылаах түмүктүүр. Үс табыылаах бастакы попыткатыгар Диана Павлова быраҕар. Баар. Төрдүс табыы баар бастакы попыткаҕа. Кыргыттар 11 метр ыраахтан быраҕаллар. Эмиэ үстүү попытка. Опа, үрбэ бэһис нүөмэрдээх кыыс. Лера Валентина Борисова. Иккис холонуута, бастакы холонуута уон табыылаах бүтэрбитэ. Россия Кубогар кини Россия рекорда 112 табыылаах түмүктээбитэ. Иккис холонуутугар быраҕыыта олус үчүгэйдик табылынна. Диана Павлова бастакы холонуутугар бэһис быраҕыыта түөрт табыылаах сылдьар. Баар. Бэһис табыыта баар. 11 метр ыраахтан табыах диэтэххэ манна эмиэ олох кыраҕа харахтаах буолуоххун наада эбит. Егор Терентьев Мэҥэ Хаҥалас. Егор Терентьев үһүс попыткатыгар бастакы табыыта баар. Кини бастакы попыткатыгар 5 табыылаах. Николай Бубнов билиҥҥи туругунан 5 табыылаах эрдэр, алтыс быраҕыытыгар таххыаҕа. Гаврил Чоросов билиҥҥи туругунан эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ иһэр. Кини 15 табыылаах бастыы попыткатын кэннэ бастаан иһэр. Иккис холонуутугар таҕыста республика быйылгы чемпиона. Эһигиннигитигэр Аркан быраҕыытыгар Гаврил Чоросов Үөһээ Бүлүү. Эр дьоннор 15 метрэ ыраахтан быраҕаллар, дьахталлар 11 метрэ ыраахтан быраҕаллар. Гаврил Чоросов иккис холонуутугар бастакы табыыта баар. Бэс табыылаах Айсен Семенов. Үһүс попыткатыгар барда. Ол аата биир попыткаҕа хаҥаттан, нултан аҕалыыр кини. Билигин ити биэс табыытын тупсарыан сөп. Киниэхэ биир шанстаах. Баар. Үһүс табыыты Богдан Портнягин быраҕарын көрүөххэ. Первая попытка, первый бросок, да? Вторая. Вторая попытка, второй бросок. Богдан Портнягин. Өйдүүр аа. Ата по-русски будан ордук диэбит. Иккис попытката табыллыбата. Дьэ, билигин киниэхэ үһүс колонута бар. Дьэ, доҕоттор, Федерация Кубогын Хотугу многоборье көрүҥэр үһүс түмүктүүр көрүҥ наарта ойуута буола турар. Билигин ыстанар секторга Егор Терентьев ойон кылбаҥната сылдьар. Бу наарта үрдүгэ муостаттан 5 сантиметр үрдүктээх. Ол ыстанан тиийэн баран санньаналларыгар 5 секунда бэриллэр. Онон дьэ ыстаҥаны көрөбүт. Бүттэ. Бастыы попытка бүттэ. Егор Терентьев түмүктээтэ. Икки холонуулаах. Билигин көрдөрүүтүн истиэхпит. Ырааларын. Дэрэ ол кэмҥэ Георгий Сафронов ойон саҕалаата Өймөкөөн өрүөлэ. Кини Саха сиригэр олохтообут рекорда 1111 наарта буолар. Россия рекорда 1333 диэн Георгий биһиэхэ иһитиннэрбитэ. Онон да билигин кини толору үлэлиир. Билиҥҥи туругунан 555 наарталаах Егор Терентьев инники иһэр. Георгийга төрөппүт аҕата экс-рекордсмен Николай Николаевич Сафронов таххан сүбэ-ама буолар, бириэмэтин көрөр. Өр сылга турбут Алексей Сазонов рекордун олох ырааҕынан тупсарбыта Георгий 1111 нарта. Олох кыраһыабай сыыпыраны олохтообут. Россия рекорда 1333. Дьэ бу курдук уһун тыыннаах спортсмен кыайар көрүҥэ атах Георгий Сафронов 600 наартаны ойдо. 600 уоҥҥа баран иһэр. 610 бар. 705 наарта буолла. 706 уоҥҥа барда. Манна бука эрэйэрбитинэ 777 наартаны ойон баҕарар курдук көрөбүт Георгий. 770 бар. 770. Төрт, бес, алта, сэттэ уонна Георгий Сафронов 777 наартан ойдо. Георгий Эҕэрдэ. Да, кыратык кэпсэтиэххэ оттон ойбут секторгар туран хайдах күрэхтэһии аастай оннуттан бу 777 иннигэр туруорбутун да Ата 777 энди буһаннаатым тоҕо Уолаттар кырыһы чыыл аттаатылар. Михаил Соловьев чөчү чөдүн чөт лишкатын хайда. Егор Терентьев 555. Төне уолаттар курдук алҕаамын. 777 Бубноппут 606 атталыыр ини. Хите барар да. Бубнова конечно блин, бубнова көрөппүт. Хантах буоларын. Дьэ, оннуттан республика рекорда 1111, эмиэ олус кыраһыабай сыпыра турар Россия рекорда тыһыынча рекорда улаан 1333. Красноярский буола. 2 баһылаха турабыта. Онтон жесткий результат. Мени 1111 буллаан 1133 Хылы 200 нарта. Хылдахан 200 нарта диэн башы. Элбэх. Дьэ, оннуттан бу быйылгы Федерация Кубогар бэйэн туруккун хайдах сыаналаатын үс көрүҥ түмүгүнэ. А, Кубок Федерации Опсайын турукпун физически бэлэмчэ орто. Оннук хоччу оннук куһаамматах психологически буолаана тоҕо тиийбэт опсайына. Киһиэхэ ыһыл хорук наада, хаҥа ыһыллар хоруктары туруорха наада, хаҥа зыгыллыттан көстөн иһэрин диэн бэйэм аналаахпын. Дьэ, оннуттан кэлэр сылга биллэн туран Манчаары ньута буллай хаам улахан ыһыл хорук. Да, чемпионат России болу, онна хаам это Манчаары ньулара. Онон уже доннор Манчаары, Манчаары, Манчаары дии дартна дьонно бааллар. Оны көрөргө шей ата ону курдук үчүгэй квартира болтура. Әсі түгел мақтал эйха кырда тостака биккидер. Угадык хотугумна говоря хайда турар баҕарабын. Онно көрөөччүлэргэ, спорду таптааччыларга бэйэм бааһаанаҕын этэрэ. Рекордсмен тылыттан. Рекордсмен тылыттан дьэ. Туох диэхпин эбий. Эбээ хас биирдии талааннаах, син биир туохтаах дьоҕурдаах бу сиргэ төрөөн-үөскээн кэлэр диэбит курдук. Аны бэйэҕин туох үчүгэйдик табылларын, тугу сөбүлээн дьарыктанаргын, онтуйгун ыһыктыбаккын баран иһиэххэ диэн. Син биир ыарахаттар баар буолаллар хороҕор. Миэхэ билин чиэһин эттэххэ бэйэбэр странный баама мин. Ону буолар быһыылаах. Тоҕо эрэ сыалым-соругум сүтэн хаалбыт курдук. Мотивация. Аха. Киһиэхэ сыал-сорук наада батта. Хаҥа ыһыллар хортор турур ханаада. Манчаары кэллэ холуур. Аны киһи собственно психология элбэҕи быһаарар спортка. Элбэх чемпионнары кытта кэсэппики бээлэр опыттаахтар бээ эмиэ маннык маннык курдук ааһаллар явно. Онтон хаҥа ыһыллар хортор турур ханаада. Баар хынньаныахха наада буола кырдык. Онтон ким биир маннык ыарахаттар баа буола быһаахтаха бидиэҕэ. Оттон билигин республика чемпионатыгар дылы кулун тутарга дылы олус элбэх бириэмэ бар дии. Ол онно дьэ хынньаныам булла. Дьэ дьэ оннук оннук эппетти. Хабылык хаамыска ньургун эмиэ билэбит. Ол түһүлгэлэргэ эмиэ көрөбүт буолуо да. Тан итереге ньугун ынырын тиһин ньу. Бу мандуҥҥа мэм уруккуттан кырдахпыттан дигине оскуолаттала дьартынабын кыра-кырала. Мадуҥҥайын икки сааска оонньууларын истэммин киһи дьааччым. Сүбаады билсэбин, сүбаады хүбэлиллэр, үөрэтэллэр оҕолор. Халхамска оҕолоро кинилэргэ мен махтал. Онно Георгий маннык ыйытыылаахпын холобура билигин манна эн курдук оттон эн оҕолорго улахан хаастаах юниордарга диэн буолар рекордтааххын ол онно холобура манна наарта ойо сылдьар уолаттартан кыргыттартан кими бэлэтиэххэ сөбүй иһин би көрө сылдьар булаайым. А, да бастан туран бэйэм соперниктарбын бэлити көрөм. Егор Терентьев лучший результат 777 нарт. Битеһек чемпионат республики мен 706 нарт ыстамбытым. Бастык булуккар антан кene мен кэннэ кэлэн 777 нартыстым буда. Онтон нарты иккис болан хаалбытым. Бубнов Николай бар эми 703 бол. Онор потенциаллаах диэхпин баарабын. Эссе да тэҥҥэ уолаттарбытыгар маннык соперничество тыынынан эссе тапы тупсан иһэрини 11 дай быһыдалар ди. Үрдээх ди. Уон аҥаар буолааты. Егор Терентьевтааҕы Бубновтуун тэҥҥэ сынааччы миннигинэ. Кыайааччым даҕаны. Билим дьонум башы ырааппыттар. Аха. Оното бу оҕолору иҥордору 16-17 аастаах иҥордору бэлэти көрөм этэ. Шөй баалатар баалы. Элбэхтэр онно. Хылы сборная командата ханин. Оното бу федерация халгы үлэлээн, поддержкалаа буолан, тренердер үлэлээн, шөй команда турарын Россияҕа айын көхтөөхтүк кыттар баҕа бар. Билин бу кэнники үс сылга олох субуруччу Россия үрдүкү үктэлигэр үктэнэ садьаапта команданан түмүктэ. Аха, чемпионат России үстэ кайдыбыт. Бу Иванов Альберт Федорович главный тренер быһыытынан сылдьаммыт. Оннук курдук. Оттон ситиһини баҕарабыт оннуттан Россия рекордун хайаатар даҕаны оттон сыал-сорук ону туруораҥҥын ыларгар баҕарабын. Испэр кэлэриэхпин наада. Пока ол хол 1111-бэр хүтем диэн настройка баар да дьиҥэ испэр. Ай, пахайын ал хадах тыгыллыбата. Дьиҥэ бэлинэммитим аай, объем олох үчүгэйдэ. Ах, кэлбэтэ кэйин. Онно бу көрдөххүнэ эрэ наарта чэпчэки баата ойох курдук. Иһигэр киирдэххэ уустуга элбэх бу. Дьэ дьэ. Дьиҥ хэбилиир киһи уонна ньоҕойдоһор киһи иннигэр ах барар. Ээ, икки диэн биһэххин олох туох оҕус манна. Ньоҕойдоох мырыханада. Хин бир күс күс күн бардын көрдөрөр гына. Аны курдук. Инники тиһини. Махта. Уллаат Чоросов ойоһдьор биһигин дебитигэр. Влад Чоросов оттон бүгүн күн сирин көрбүт күнэ буолар. Онон оттон бу наарта ойуутугар олох толору кыахпын барытын туһанабын диэбитэ. Онон то көрүөххэйиҥ. Влад Чороховы. 209 наартан ойдо. Плотниковой Марии 70 нарт. Приглашается Заровняева Сахая. Готовятся женщины на вторую попытку. 300 наартан ойдо. 300 уоннаах отметка кининигэр турар. 310 наарта буолла. Влад бэйэтэ Үөһээ Бүлүү спортсмена, Үөһээ Бүлүү хамаандатын көмүскүүр. Саха сирин спордун маастара хотугу многоборьеҕа. Олох үчүгэйдик баран иһэр. Салгыы ойон барда Влад Чоросов. Оҕолорбутун биирдиилээн түһэрдэриэхтин сөп. Санааммыт фотограф баар. Сразу таһааран биэрэр. 306 наартаҕа барда. 306 наарта баар. Оба, дьара 307 уоннаах отметкаҕа бэт чэпчэкитик ойон барда. 370 баар. Дьара ньоҕойдоһор. Саха ньоҕой оҕото өссө ньоҕой диэн этиигэ сөп түбэһиннэрэн 380. Опа, 383 нарта Влад Чоросов. Влад уолтара күҥүнэн итиистиҥ эҕэрдэ бастатан туран оннуттан бу 383 нарта диэн хайдах результаты тус байҕар? Төбөм туохпун адьыт личкабын ааспыт күрэхтии бу күһүҥҥэ 365 этэ. 15-инэн адьыт. 15-инэн тахсарда. Оннотон бу быйылгы Федерация Кубогар Үөһээ Бүлүү хамаандатын чэйин көмүскүү сылдьаҕын. Уопсай хамаанданы түмүккэ оттон олус наадалаах ойуулары эмиэ аҕаллаҕын дии. Анда курдук Оттон манна көрөрбүтүнэн Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан үс Чооросов бааллар. Холобура Гаврил Чооросов уонна Айаан Чооросов двоюроднайдар. Онтон эн итилэртэн эмиэ бииргэ төрөөбүттэрин буолуо дии биирдэрэ. Аян бииргэ төрөөбүт. Когда говорил, двоюродной был. Онно бу хотугу многоборье көрүҥүн хайдах талан кэлбиккиний, ким сирдээн аҕалбытай? Уойбун фанаттааччым кырадах битте. Уойум кырадах биттен премьер тимия. Оҕо тахпа мастер им була. Мен мастер болхум марач. Орин жарттан постоянно хаяч. Орин ото урут тустар этим. Ол кэннэ хүрүк буутум, ол кэннэ сибэнге киирабытым хайдаар. Гүччү. Орин анда күтүк. Дьэ оннотон бу төрөөбүт күҥҥэр бу бэйэн тус рекордкун олохтообуккун кимиэхэ аныаххын баҕараҕын? Мамалар аныыбыт ийэбэр. Ийэбэр аныыбын. Туһуна чугас дьоммор Дьэ, итиини баҕарабыт өссө оттон Саха сирин спорда маастара буолаҕын, Россия маастарын 100% толорон ааккын-холгун дорҕоонноохтук ааттатаргар. Уол, Влад Чоросов, Үөһээ Бүлүү. Ол кэмҥэ Валентина Борисова Үөһээ Бүлүү хамаандатын көмүскүүр. Россия икки көрүҥҥэ рекордсменката сылдьар. Аркан быраҕыытыгар уонна сүгэ быраҕыытыгар рекордтардаах Валентина Борисова ойорун көрөбүт. Түс түрбэ. Результат Иванова Александра 12. Российская Федерация спордун маастара Валентина. Прыгает Иванов Василий. Готовятся юноши во второй попытке. Гоголев Александр. Хас буолла? 105 нартаҕа баран иһэр. Валентина Борисова көрдөрүүтэ 105 наарта буолла. Салгыы кини иннигэр 160 турар. 160 отметканы ылла. Салгыы барар. 170 наарта буолла. 180 наарта буолла. Бэлэмнэнэр Андрей Артемов. Пелагея Дьячковская 360 наартан ойбута. Валентина Борисова 200 наартан ойда. 210 буолар манна. 210 наарта буолла. 200-тан таһаарда. Опа, 219 наартан ойда Валентина Борисова. Николай Бубнов икки көрүҥ кэнниттэн үс кыайыы школаах күрэхтэһии лидера. Таатта улууһуттан киирсэр. Ыстаныах иннинэ наарталарын көннөртүүр. Дера Николай Бубнов. Такой номер только у Николая Бубнова. Не путай. Никто не перепутает. Таатта улууһуттан Николай Бубнов бэйэтэ Булуҥтан төрүттээх Наатта уйутугар бэлэм. Биир, икки, үс, төрт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Николай Бубнов иннигэр 666 наартаны сыал-сорук туруорунан ыстаныылары хаҕылаата. 777 наарта ойуулаах Георгий Софронов иннигэ иһэр, 505 наарта ойуулаах Егор Терентьев иккис, Үһүскэ 404 ойуулаах Чурапчыттан Михаил Соловьев иһэр. Кини 11 метрэ 18 сантиметр көрдөрүүлээх хотугу үстэ тохторуйан ыстаныыга эрэллээхтик бастакы миэстэни ылбыта. Аркаан быраҕыытыгар аҕыс аркааны киллэрэн иккис бочуоттаах миэстэҕэ таххыбыта. Онно дьэ билигин үһүс көрүҥ Наартаны ойуу. Кини иннигэр күүстээх сыал-сорук турар. 505 115 эрэ наатта. 116. Егор Терентьевы итэн баран Николай Бубнов тохтоото. 500 бэһэн хаһыйдай. Уоттар аҕардаластылар. Три пятерки. Бубнова Николая три пятерки. Пять, пять, пять. Да, инник түгэҥҥэ бастакы попытка бут туох преимуществолаах буолар да. Очоҕуна үһүс буолла. 505 Оннотон туран эрэ арааза манна тута ылыахха. Николай эҕэрдэ 505 наартаны ойдун үс көрүҥ түмүгүнэн оттон хайдах да балаһынньаа муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыстаан дьэ ол туһунан уоннаттан бу бүгүҥҥү киирсиин туһунан көрөөччүлэргэ сырдатар. Нарта это шөйдө астадыңа туох баарбынан киирдим. Дьиҥэ ыалым 666 да. Ыарырҕаттым. 600 тохторум буола диэн мен чэ красивая чехланы хаяр 555 тохтоотум. Оннотон Туох бар диэ. Төшө настрой кыайарга эрэлээтим. Наарта бэйэм күнэ олен. Ото бэйэн наартыга муҥутуур көрдөрүн, ол эбэтэр бэйэн личный рекордун хас буолар? Бэйэм личный рекордум хэттэ үсэтте. Хэттэ үсэтте манна оҥорбутум. Ата Манчаарыга былырын э үрбэбир хыллака хэттэ үс онно ылбытым. Дьэ, онно билигин иннигэр ханнык ыаллар туралларый? Республика чемпионата март ыйга буолара күүтүллэр дии. Марка отбор буолуохтаах. Булуҥ Тааттаҕа. Онно киирсэргэ бэлэммин. Дьарыктаныам. Онно ча отбору кыайарга эмэ диэн ыллахпын. Это блин кубок Арчи буолуохтаах. Зима начинается с Якутии. Онно киирсиэхтаахпын. Быстрый нарта, быстрый аркан буолар. Нарты уонна холобура аркан бэйэн көрүҥнэрин булар. Оннук. Онно тройной бэйэм көрүҥүм. Это аркан араастаан буолааччы. Хороор табыллар, хороор табыллыбат. Ото холобура дьиэ иһигэр быдан табыллыахча курдук да. Холобур таһырдьа буолара ийэ ордуктуу, ийэ эбэтэр дьиэ иһигэр буолар ордук. Дьиэ иһигэр буолар ордук. Таһырдьа тыал мэһэйдээбэт. Үчүгэй, сылаас даҕаны. Так, оннотон бу бииргэ күрэхтэһэ дьар биир идэлээхтэргэр диэххэ баҕа санаа. Баҕа санаа дьэ бары уолаттар достойнайдар, үчүгэйдик кытыннылар, бары кыахтаах уолаттар. Онтон уонна дьэ дальше дьарыктанныннар уонна ата кыайыы кэллин уолаттарга эмэ. Ча махтал эһиэхэ эмэ устуукуту. Вера Пелагея Дьячковская 306 уоннаатта ойуулаах бастаан иһэр. Онукатын тупсарыыга баран эрэр. Барда. Пелагея күн күбэй ийэтэ. Бириэмэтин этэ турар. Пелагея Дьячковская бу иннинээҥҥи рекорда 404 наартата. Ону Алена Чордув алтан аартанан тупсаран 405 оҥорбута. Онон дьэ билигин Пелагея рекордка да баран кэбиһиэн сөп. 300 наарта. Уонна Пелагея 300 наартанан тохтоото. Дорога суох ыарахан да? Аны нарты бу күрэххэ кастаанын. Объем ыллахына рекорду хананыахха хаппа да? Да. Бэһэ 600 э 600 дии 800 метр аара сүүрэн кэлбитэ. Бүгүн наарта ойдо кэлэ. Аты тирис болду мэ холтарга. А так уопсай түмүккэ бастаатын 160 наарталаах. Бу наарта көрүҥэ. Бэм бэм кытта кисим. Бастакым судейскай ошибка болдуар. Тахам баралбытым. Ээ, очоо хин рекордка барыан хөп. Хури баккалар эрде. Ээ. Олен хайда хайда ям тахам баралбытым. Сөп сөп. Инники инники былааннар туохта тураллары Пелагея билигин. До Нового года. Так это дихнere. Ага. Дьыала бара турар. Новости катаһадьыбыт. Вот хайатыт таһараады Да. Пабликалар аныстарыйа. Так, так. Сана киирэр мин ирэхи төбөбөр Сороҕор сөптөх сана ардыгар бассырыта Ол да боллар билигин олохпун олоробун Уонна бэйэбэр этэбин бу тэтимнээх тылларбын Дьулус, дьулус, кый ханнык Итоги Кубка Федерации 2024 года по Северному многоборью от Богдана Портнягина. Вот и подошли эти соревнования. Это были мои первые соревнования в общекомандном зачете. А, удалось занять второе место. Конечно, хорошо, но будем стремиться к первому, да. Первое место заняла команда Верхневилюйска, а, третье место Чурапчи. Ну что, соревнования нам всем понравились. Будем продолжать тренироваться. Э, э, увидеть. Э, короче, удачи. Чэ, Дэ, күндү көрөөччүлэр, ытыктабыллаах ыалдьааччылар, бу курдук Хотугу многоборье көрүҥэр 2024 сылы түмүктүүр Федерация Кубогын тыҥааһыннаах икки күннээх күрэхтэһиитэ түмүктэнэр. Кыайыылаахтары, хотуулаахтары, бастыҥ хамаандалары биллибит. Онон оттон Хотугу многоборье көрүҥэ Сахабыт сиригэр күүскэ сайдан киэҥ Россияҕа ааттарын дорҕоонноохтук ааттата турдуннар диэн биһи алгыс тылбыта этэбит уонна аныгыскы биэрилэргэ көрсүөххэ дылы дэһэбит.